في التناسق الاجتماعي ولها بصمات في التاريخ الإسلامي. Лераме паччахь, лераме нохчийн къам, ассаламу Ӏалайкум аьлла, бусалба дин салам-маршаллица вайга салам-маршалла хотту кхо, тахана сов тӀех чӀогӀа ша воккхавеш ву, сов тӀех чӀогӀа самукъадолуш ву, шу махкахь беркате сийлахь хила болуш болу шу махкахь ша тахана нисваларна, иштта сийлахь мохк бу-кх шуьниг Дала дуккха беркаташ шена чу хьовзийна болу. Пайхамар везар делла шу къоман Дала, пайхамар везар ниӀмат делла шу къоман Дала, пайхамар асхьабаш, Делера салам-маршалла элчанна, цуьнан асхьабашна, уьш безар делла шу къоман Дала. ТӀаккха шу нохчийн мохк, шу къам а, и бахьана долуш тахана халкъаш юккъахь, мехкаш юккъахь, пачхьалкхаш юккъахь къаьстина мохк хилла, беркате мохк хилла, шен исторехь хьабохуш дуккха беркате белхаш болуш дӀахӀоьттина-кх. С этих слов шейха началась церемония передачи реликвий, связанных с жизнью пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, на вечное хранение Чеченской Республики. К уже имеющимся святыням лучшего из людей теперь прибавилось ещё четыре священных реликвий, ранее хранившихся в семье шейха. Как рассказывает шейх Ахмад Аль-Хазраджи, традиционно каждый год проводится обряд омовения волос, после чего эта вода раздаётся мусульманам. Пайхамар ма, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, адам Делан Ӏазапах тешаме деш беркат ду шуна иза. И мас шен махкахь, шен хӀусамехь и хилахь, сингаттам, гӀайгӀа, бала хир боцуш беркат ду шуна и мас. И мас шахьарахь хилчи, царна баланаш буссур бац шуна. Оцу махкахь болуш болчу бусалба нахана и мас шайгахь юй хаахь, ца хаахь, цхьатерра бу шуна. И мас цигахь хилар бахьана долуша, и мохк Дала балех ларбийр болуш бу шуна. Пайхамарах диссина долуш долу муьлхха хӀума, и ларар а, цуьнан сий дар а вайн Далла гергахь важиб ду-кх, цуьнан лерам бар тӀехь ду вайн. АллахӀ Деле доьху ша, хӀара шу мохк беркате, беркате мохк бар, ийманехь хӀара бар, тешаме бар. Нохчийн къам ша реза воцчух массо а вочу хӀуманах лардар АллахӀ Деле доьху ша. Веза хилла волчу АллахӀ Дала хӀара бусалба динца, бусалба дин бахьана долуш Дала Ӏалаш дойла шу. Священные реликвии находятся в Чеченской Республике уже третий день. Всё это время к мечети имени Ахмата-Хаджи Кадырова непрекращающимся потоком идут паломники. Желая увидеть столь ценные мусульманские мощи, люди стекаются из разных стран. Стоит отметить, что никогда ранее реликвии не покидали место хранения. وشددتم أمن الآثار وحفظها. Лераме паччахь, ахь тхоьга дина хилла долуш долу дехар, хьан кхайкхам кхочушбеш, тхо тахана хьадаьхкина хьуна, хьо чӀогӀа сов тӀех чӀогӀа сутара ма вара хьуна, нохчийн къоманна хӀара беркат хьакхачадан. И беркат хьакхачош ахь хаза нехан санна тхан аьтто а ма баьккхи ахь, тӀаккха ларъе езаш йолу хӀума кхин лакхара барамехь ларъе йиш йоцуш пайхамар ларш ларъеш дӀахӀоттийна низам ма ду ахь. يسعدنا أن نقدم لكم الشكر على هذه الدعوة. أما الأجر الذي ستحصلون عليه من جراء إتاحة الفرصة. Лераме паччахь, ахь тхо кхузе кхайкхарна, ша хьуна даггара баркалла олу, амма Далла гергахь хьуна хир йолуш йолу ял, Нохчийчохь болуш болу бусалба нах, дехьа-сехьара мехкашкара шу къомах а боцуш, цигара тӀеоьхуш хила болуш болчу бусалба нахана ахь баьккхина хила болуш болу аьтто, пайхамаран ларшка хьовсар, цара цуьнах беркат эцар, ахь бусалба нахана бина хила болуш болу дика болх бахьана долуш хьуна хир йолуш йолу ял, АллахӀ Далла бен хуур ма дац иза. من اللحية المباركة. Тахана хьо беркате долчу дийнахь лераме паччахь шен ден цӀарах Мухьаммад бин Ахьмад Ал-Хилал Хазражи тайпана хилла волу, кху дуьненан Ӏаламехь хила болуш болчу бусалба Ӏарбой, бусалба нехан ансари цӀарах ша дӀакхайкхадо хьуна боху тахана, шен цӀарах тахана аманат а дина, тешаманна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьрта тӀера ши мас шуна дӀало ша, тӀаккха хьуна а, совгӀатанна а, доьзална маж тӀера, коьрта тӀера цхьацца мас ло ша. Аллаху акбар! Аллаху акбар! На этом листе, который держит в руках сенатора Чеченской Республики в Совете Федерации России Зияд Сабсаби, расписаны имена хранителей великих реликвий. Эта цепочка длится на протяжении более 14 веков. Теперь в их числе и глава Чеченской Республики. ويمثله فخامة رئيس جمهورية الشيشان السيد رمضان ابن أحمد قديروف حفظه الله. Оцу нохчийн къоман хьалха куц хӀоттош шена хьалха дӀахӀоьттинарг, нохчийн къоман цӀарах хӀара тешалла ша дӀалуш верг, сийлахь хилла волуш волу паччахь ву Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан. أمانة. Тешаман дӀало ша. وحفظا. Ӏалашъе дӀало ша. وصيانة. Ларъе дӀало ша. وخدمة أثر عظيم لسيد الأنبياء والمرسلين. Дала бахкийтина болчу массо а элчанний, пайхамарий эла волчу Мухьаммадан лар Ӏалашъеш, цуьнан лерам беш, цуьнан гӀуллакх деш. من الآثار التي شرفني الله جل وعلا بانتقالها إلي بأسانيدها الصحيحة. Ша хьоьга лур шайн нохчийн къам, ша шуьга дӀалуш хилла йолуш йолу хӀара лар, шу лар шу шуна аьлча пайхамарах йисина йолу, цуьнан коьрта тӀера, маж тӀера чо а мас. Дала ша сийлахь винера, и мес шега кхачарца, цӀена бух хилла болу ва ягареш хилла йолуш йолу санадца, силсилаца, шегахь шеко йоцуш, Делан элчан мас чо а хилар. ТӀаккха хӀара пайхамар лар хьаоьцуш верг мила ву? Нохчийн къоман цӀарах хьаоьцуш верг паччахь ву, цундела шаьш цунах сов тӀех чӀогӀа теша дела, шайн гергахь хӀара шу паччахь тешаме волун дела, хӀокху номер цуьа а дӀалуш яц шаьш цуьнга боху. ولا تحتاج إلى توثيق. Цхьа а номер йоцуш, куьг таӀадар доцуша, номер йоцуша, цу кепара тешалла оьшуш дац шайн боху, шаьш хьох тешаш ду хьуна боху. Лераме паччахь, къобалдой ахьа и аманат хьайга хьаэца. Дела шен дуьхьа, вай пайхамар дуьхьа дона, вай ваьш шен дуьхьа дона, вай ахь дина долу аманат лардийр ду, вайн чохь са мел ду дона, сий дийр ду вай цунна. ما دام في روحه الحياة، إن شاء الله سيحافظ ويحرص على هذه الأمانة الشريفة، وهو يشهد على ذلك. بارك الله فيك. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! 13 июля 2012 года по григорианскому календарю и 23 число месяца Шаабан 1433 года по лунному. Этот день, несомненно, войдёт в историю. Четыре реликвии, связанные с жизнью пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, навсегда остались на чеченской земле. Хьалхара совгӀат вайна ма-хаъара, нохчийн къоман цӀарах векал хилла, нохчийн къоман белла хилла болуш болу пайхамар мас чо паччахьо хьаийцира. ولخادم آثار النبوية الشريفة السيد رمضان قديروف هدية خاصة، لأنه المسلم الحقيقي الذي أحب الله ورسوله وأحبه الله ورسوله. ШолгӀа совгӀат хӀун ду хьуна къаьстина аьлчи, вай паччахьан долуш долу совгӀат ду хӀара хӀокху шайх Ахьмадас деш, вай паччахьегахьа баккъалла пайхамар ларш, цуьнах дисина долуш долу хӀума даггара кхунна деза а дезаш шен гина дела, къаьсттина совгӀат дина, пайхамар мас елла лаьа шен боху вай паччахьан. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! ولله الحمد! ولله الحمد! ولله الحمد! ولله الحمد! ولله الحمد! ولله الحمد! والهدية الثالثة. КхозлагӀа совгӀат. أيضا لشعب جمهورية الشيشان العظيم. Нохчийн къоман совгӀат ду хӀара. الذي يتسلمها نيابة عن الشعب الشيشاني. Нохчийн къоман хьалхара векал хилла и совгӀат хьаоьцур ду. خادم الآثار النبوية الشريفة. Пайхамар ларш сийлахь йолу Ӏалашъеш царна гӀуллакхчо хилла дӀахӀоьттина волчо. السيد رمضان بن أحمد قديروف. Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! ولله الحمد! ولله الحمد! ولله الحمد! ولله الحمد! ولله الحمد! ولله الحمد! الهدية الرابعة من لحية الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ПиалгӀа совгӀат ду пайхамар сийлахь маж тӀера чо. تقدم هدية خاصة. Къаьстина деш долу совгӀат ду иза. إلى آل قديروف. Кадыров цӀийнан охӀлун луш деш долу совгӀат ду иза. وذرية قديروف. Паччахьан доьзална луш долу совгӀат ду иза. ولأولادهم وأقربائهم وأحبائهم. Царна дукхабезачарна, цуьнан цӀийнан охӀлун луш долу совгӀат ду иза. ورمزا تقدم إلى أولاد السيد رمضان قديروف. Къаьстина паччахьан доьзална цхьа билгало хилла царна луш хилла деш долу совгӀат ду иза. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! Договор о передаче реликвий на постоянное хранение семье Кадыровых и чеченскому народу подписывает глава Чеченской Республики и доктор шейх Ахмад бин Мухаммад Аль-Хазраджи. Всего четыре реликвии, две из них, переданные в дар чеченскому народу, будут храниться у депутата Госдумы Адама Делимханова и руководителя администрации главы и правительства Магомеда Даудова. Одна у семьи Кадыровых и ещё одна передана лично главе республики. Происходящее Рамзан Кадыров назвал благодатью Всевышнего. Дуьнен чохь бусалба дин даржош, бусалба дин хало тӀееанчу хенахь, пайхамар аша хьаьстина санна дог хьаьжча, аса тахана нохчийн къоман Дала ялсаманин бекхам бойла шуна. في ذاك الزمان حينما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وصحبه الكرام يقهرون ويضطهدون من قبل الأعداء، طيبتم خاطره، واليوم طيبتم خاطرنا كما. Хьуна лиъча, тхуна лиъча, Далла ца лиъча, пайхамар, Делан салам-маршалла дона, бакъо ца елча, хир доцуш долу сурт ду Нохчийчохь хӀоьттинарг дона. Шайх Зияд доктор теш ву, мусташар волуш дона сан дона. Абу-Даби ваханчу хенахь, Зияд, хаттахь, пайхамар дона, беркат доцуш хила йиш яц Абу-Дабехь. Массо а хаттахь дона, аьлла, масийтта Зияде хаьттина ву. Цкъа хьажа ваханчу меттиг, хьажа ваханчу хӀара меттиг яц вай лоьхуш дона. ХӀокхахь цхьа дика дона, Делан къинхетам болуш меттиг ю хӀара бохуш, хӀо Зияде хиттина ву со дона, Абу-Даби ваханчу хенахь. Шу тхуна Дала карадайтина дона, цхьа а шеко яц, цундела дона, Дала мукъалахь, аша тхуна делла долуш долу бусалбачу нахана совгӀат, иза тхан беркат дац, иза беркат эвлаяийн беркат ду. ХӀо чохь, хӀо махкахь, ДегӀастахь, Дагестан, Ингушети, кхин йолу меттахь дона, пайхамаран суннат, Делан салам-маршалла, лардеш, боьха Ӏедало хӀаллакбичи, массо а хӀо дуьненахь мел долу адам дона дуьхьал даьлчи, пайхамаран суннатах ца хедаш дона, Делан салам-маршалла, хьабеана болу тхан эвлаяийн беркат ду хӀара. Нохчийчоь дона, пайхамарш хьошалгӀа ихна меттиг ю хӀара. Дагестан дукха дона, тоьлла дона, улле асхьабаш дӀабоьхкина меттиг ю, цигахь тӀемаш бина меттиг ю. Иштта дона, шайца дуккха беркат долуш меттиг ю Кавказ дона. Дала мукъалахь, Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъал войла, Нохчийчохь хаварижаш, хӀинцалера ваххабисташ баржа а баьржина, пайхамаран суннат, Делан салам-маршалла дона, шариӀат, тӀарикъат дӀадаккха дона, арабевллачу хенахь Ахьмад-Хьаьжа дона, хӀан-хӀа, хӀокху чохь дона, пайхамаран суннат бен дона хир дац, Делан салам-маршалла, кхидолуш долу дона теченеш хир яц аьлла, хьала а гӀеттина хӀокху чохь тахана хӀара маршо вайна йоккхуш иза цуьнца дона, эзарнашнахь дона, тоьлла кӀентий декъал хуьлуш, дешнаш, Ӏеламнах, шайга нохчийн хазна ала мегар долуш декъал хуьлуш, яьккхина маршо ю, Дала гӀазот къобалдойла церан, церан беркат ду кху хьелча дона. Ахь тхоьга делла долу совгӀат лардийр долуш бух болуш ду хӀо, Дала мукъалахь дона. Пайхамаран суннат бахьана долуш, Делан салам-маршалла дона. Дала дона, цуьнга доссийна Къуръан бахьана долуш. Тхан дай цхьаъ бен дона, тхан ден да воцург, уьш ша берш каш доцуш дона, ша берш дона, бусалба дин бахьана долуш хӀаллакьхилла бу, бусалба дин бахьана долуш шайн синош дӀаделла бу, Дала мукъалахь дона, аша тхуна делла долу совгӀат бахьана долуш, тхайн синош дона, дӀалур долуш ду. Ас и шиъ чо маса пайхамар дона, тешам бан ларъелла шуна а васта. ХӀара некъ Делан дин, пайхамаран суннат, шариӀат, тӀарикъат бахьана долуш, шайн дагӀмаш дона, цӀерга а кхуьйсуш, шайн дагӀмаш суна хьалха а кхуьйсуш, лелла болу шиъ къонах ву. Тысячи людей, пришедшие на пятничную молитву, стали свидетелями этого исторического события. Впрочем, за церемонией могли наблюдать все желающие. Прямая трансляция прошла на канале «Грозный». Милана Манаева, Асланбек Магомаев, Заур Магомадов. Новости.